Hommik! Hommik! Поехали. Ma vaikselt vaatan siin, kuidas te lähete ja siis teen omad järeldused. Kes oli kivi sinna pani? Taita siis, oled harjutanud soma peal seismist või ei ole? See on see laine siin, eks ole? See sama, või? Okei. Läks kokku. Esimene kord välja ei tule, siit, no ei tule, mina siit poesist välja proovin veel.